You can record, it's no problem. You can videotape me, you can record whatever you like, it doesn't matter. זונטאג שביעי שחל בו פסח תשע"ט, ברוכים הבאים בשם השם אינגשער צדק גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי שלום שמעון דויטש דער ליאזנער רבי, אזוי ווי גאנץ כלל ישראל זענען מיר שולדיג הכרת הטוב וואס האט געהאלפן הונדערטער טויזענטער אידן פארשטיין בעסער לערנען אין די גאנצע וועלט, אשרי חלקו, מיר האבן די זכי' צו האבן הרב דויטש אונז געבן עניינים פון שתי הלחם, עניינים פון די עומר און אסאך אנדערע וויכטיגע זאכן פאר די יום טוב פון פסח, ליאזנער רבי שליט"א. אין בית מדרש בלא חידוש. יעדער איינער וואס וועט עפענען א שאלות ותשובות חתם סופר וועט זען אז ס'איז דא תשובות פון די חתם סופר צו זיינע א תלמיד האט געהייסן רבי יעקב רבי אהרן בן רבי יוסף מקוטנא. דער רבי יעקב קוטנא איז געווען שפעטער רב אין די שטאט טאטיס, טאטיס איז אין Germany, און ס'איז דא תשובות פון די חתם סופר צו רבי אהרן בן רבי יוסף מקוטנא. איינער וועט עפענען אוצר אישי תשובות החתם סופר וועט ער זען א גאנצע באשרייבן וועגן דער איד. דער איד איז געווען א גאון עולם. א גאון עולם, אלס בחור פון 19 יאר אלט, דער חתם סופר האט שוין געשריבן אויף אים גאון. זיינע זאכן איז אביסל געדרוקט אבער רוב נישט געדרוקט. אלס תלמיד פון די חתם סופר האט ער געשריבן דער ספר. דער ספר איז אויף מסכת חולין, unpublished. איך גיי עס יעצט דרוקן בעזרת השם אין די נעקסטע פאר חדשים. סטאלינער רבי האט מסכת מגילה פון די תלמיד פון די חתם סופר. איך האב מסכת חולין, ס'איז דא אפשר ארום די וועלט נאך צוויי מענטשן קען זיין אז האבן נאך אביסל פון די רבי אהרן ברבי יוסף מקוטנא. בשעת ער איז געווארן רב, זיין טאטע איז געווען א גאון עולם, זיין שווער איז געווען א גאון עולם, בשעת די מענטשן האבן געוואלט מאכן רב אין די שטאט טאטיס, האבן זיי געהאט א פראבלעם, ביי אונז אין שטאט רבנות איז נישט בירושה, א מענטש דארף קענען לערנען און זיין א גאון צו זיין א רב אין אונזער שטאט. So מיר האבן א פראבלעם דא, מען גייט אייך מאכן רב פון די שטאט, וועלן מענטשן אויסטייטשן שפעטער אז דאס איז בירושה. האבן זיי געמאכט א תנאי מיט אים, פאר זיבן יאר וועט ער נישט האבן די title פון רב פון שטאט, ער וועט האבן א title פון מורה הוראה. אז דו קוקסט זיך נאך אין די תשובות, די חתם סופר שרייבט רבי שרייבט אויף אים רבי אהרן מפאלאק ווייל ער איז געווען פון פוילן. די חתם סופר האט געשריבן זיין title צו זיין תלמיד לפי דאס וואס איז געווען די תנאי אין די שטאט טאטיס פון ווען די זיבן יאר איז געווען נאר מורה הוראה און ווען איז געווארן official די רב פון די שטאט. איך געב יעצט ארויס א נייע סעריע וואס גייט וואס זאל זיין ילקוט חידושי תורה מתלמידי החתם סופר. ס'איז דא ממש א רוב זאכן פון תשובות פון די גרויסע תלמידים פון חתם סופר וואס ליגט נאך בכתב יד עד היום הזה, און איך וויל אנפאנגען צו ארויסצוגעבן זאכן נישט נאר פון די חתם סופר אליין. נאר אויכעט מתלמידי החתם סופר וואס זענען געווען גאוני עולם. א איד האט יעצט געלערנט חולין דף יומי, איך זאג אייך צו, א איד וואס לערנט מסכת חולין, ווען דאס קומט ארויס, it's unbelievable. און אין געוויסע פלעצער זאגט ער שמעתי ממורי ורבי ר' משה הנקרא חתם סופר. וועל איך יעצט אנפאנגען צו אייך ווייזן געוויסע זאכן וואס איז נתגלה געווארן אין די לעצטע פאר חדשים, און דערנאך וועט מען רעדן וועגן די שתי הלחם און די עומר. ביי מיר אלעמאל געווען א שאלה אויף א געוויסע מדרש, איך האב דאס קיינמאל נישט פארשטאנען. איינער וועט עפענען מדרש פרשת תרומה, זאגט די מדרש אז די טאכטער פון אחאב, זי האט געהייסן עתליה, זי איז געווען א רשענטע, עד כדי כך אז זי האט אוועקגענומען אלע גאלד פון די בית המקדש, און אפילו די גאלדענע nails, מסמרים, גאלדענע nails האט זי אוועקגענומען פון די בית המקדש. ביי מיר איז אלעמאל געווען א שאלה ווי איז דא גאלדענע nails אין די בית המקדש? רב בעלסקי פלעגט קומען צו די museum יעדע חודש, פרעג איך רב בעלסקי אפשר קענסטו מיר מסביר זיין ווי איז דא גאלדענע nails אין די בית המקדש? האט ער מיר געזאגט אז די שולחן איז געווען א האלצענע טיש, און האלץ, wood, expands and contracts, במילא אז די זומער צייט די האלץ ווערט גרעסער, די ווינטער צייט די האלץ ווערט קלענער. במילא וואס האט מען געטון? די גאלד was not proportionate אין די ווינטער צייט צו די האלץ, פלעגט מען נעמען גאלדענע nails און מען פלעגט עס אריינהאקן אין די שלחן, און ווען ס'איז געווארן זומער צייט naturally די האלץ expanded און די nails איז ארויסגעקומען. ווען דו האסט א museum every item מוז זיין registered אין א special thing פון די אינשורענס אז עפעס פעלט ווייסן אלע דאס איז די זאך וואס פעלט and it's right away declared stolen. א מענטש גייט אריין וויל עס פארקויפן, FBI arrest you right away. So יעדע זאך מוז זיין registered. So די museums האבן אלע א געוויסע database פון אלע מיני זאכן וואס איז דא אין אלע museums ארום די וועלט, 'cause we have the same insurance company called Lloyd's of London. עפעס פעלט, it gets put in something called Art Lost Register, Art Lost Register mean this thing is missing from this museum, יעדער איינער וואס האנדלט מיט antiques קוקט אלעמאל אין Art Lost Register. גיב איך א קוק זען אפשר איז דא א museum אין די וועלט וואס האט גאלדענע nails. Couldn't find it. די נעקסטע חודש זאג איך צו רב בעלסקי, I checked up no museum in the world has ancient gold nails. זאגט מיר רב בעלסקי חזל זאגן לא ראינו אינו ראיה. דו זעסט עס נישט? קען זיין ס'איז געווען, היינט האט ער עס נישט. דריי וואכן פאר חנוכה I'm אין מעקסיקא סיטי פאר צען טעג רעדן פאר די עולם אין מעקסיקא. יעדער אינדערפרי פינף אזייגער אינדערפרי מיין טעלעפאן קלינגט, די scuba diver מענטשן רופן מיך אלעס וואס מ'האט געפונען. וואס האבן זיי געפונען? They found א שטיקל גאלד מיט פיר לעכעלעך מיט פיר קליינע nails. די זעלבע מינע nails וואס חזל רעדן וועגן דעם, so דאס איז נישט פון די בית המקדש, דאס איז פון א סתם א piece of furniture that had some gold banged into it, אבער די קאנצעפט פון א גאלדענע נעגלעך איז נישט געווען ווען איך האב געגעבן די שיעור דא לעצטע מאל. Not one in the world! יעצט היינט האט מען אין museum, איך האב געפרעגט די insurance company קען איך דאס ברענגען דא היינט, they said no, ס'איז די איינציגסטע אין די וועלט, we're not letting it out of the museum, so איינער וויל זען די גאלדענע nails פונקט וואס חזל האבן געגעבן צו פארשטיין, you'll be able to visit די museum חול המועד ווען דו ווילסט, קענסטו דאס זען, דאס איז א מורא'דיגע זאך. די בעל הטורים זאגט אז די עומר קומט בסמיכות צו די מן. ביי די מן שטייט עשירית האיפה, ס'איז געווען עשירית האיפה, עומר לגלגולת. געפינט מען די זעלבע זאך ביי די מן ווי מען געפינט ביי ביי די ביי די עומר. מפרשים זאגן אז יהושע בן נון בשעת ער איז איבערגעגאנגען די ירדן האבן אידן באקומען די מן און די גלייך די נעקסטע זמן אחר זה האבן זיי שוין מקריב געווען די ענין פון די עומר. איז דא א connection צווישן די עומר מיט די מן? So דארף מען משכיל זיין מיט א מורא'דיגע רמבן וועגן די מן. אין די צייט פון די רמבן, איך האב דערמאנט די רמבן צוויי יאר צוריק ווען איך האב דא גערעדט, די רמבן זאגט אין איגרת הרמבן השלם אז בזמנו איז געפונען געווארן א מחצית השקל, און אויף די מחצית השקל איז דא א picture פון די צנצנת המן אויף איין זייט, און פרח מטה אהרן ויגמול שקדים אויף די אנדערע זייט. מענטשן מאכן א טעות, זיי מיינען צנצנת המן מיינט א jar of מן. ס'איז א טעות. צנצנת המן איז געווען א אפענע כלי. You wanna do me a favor? גיי ארום, ווייז יעדער א picture וואס די רמבן זאגט איז די צנצנת המן, און די picture איז די זעלבע ווי די כלי דא. אן אפענע כלי. ווען דער נביא השם האט געוואלט ווייזן אידן אז מען קען האבן פרנסה אפילו אין א זמן וואס זיי מיינען אז ס'איז זייער שווער, האט ער ארויסגענומען די צנצנת המן און געוויזן אז די מן איז נאך פריש הונדערטער יאר שפעטער פון משה רבינו'ס זמן. אז דו האסט א זאך פארמאכט אין א jar קענסטו נישט זען די פרישקייט. So דאס איז נישט מיינע ווערטער, דאס איז די ווערטער אין איגרת הרמבן השלם. So די כלי גייסטו זען אויף די מחצית השקל די זעלבע picture פון די כלי. לעצטנס, קינדער אלעמאל האבן געליב toys. פינף חדשים צוריק האבן מיר געפונען א קליינע toy פון א צנצנת, געמאכט פון נחושת, פון 2000 יאר צוריק. דאס איז געפונען געווארן אין די וואסער, דאס האב איך געלאזט די ווייסע אלמוג, די ווייסע coral אויף דעם. ווען מיר געפונען כלים, דאס איז ארויסגעקומען פון די וואסער דריי וואכן צוריק. די אלע ווייסע זאכן הייסט אלמוג, coral, דאס האט אפילו א קליינע חיה'לע stuck on the bottom, א sea snail. ס'איז נאך דא א חיה'לע אויף די כלי וואס האט געלעבט אויף די כלי, ווען די divers האבן דאס ארויסגענומען, האבן זיי דאס ארויסגענומען, open it up and put it inside, האבן זיי דאס ארויסגענומען מיט די כלי אליין. מיינע divers האבן יעצט געפונען א זאך וואס איך זייער צופרידן אז דאס איז געפונען געווארן, בכדי איך זאל דאס קענען ווייזן פאר די עולם. יעדער איינער האט געזען א מחצית השקל, now I'm gonna show you one with coral still on it that's not been cleaned. מיר האבן יעצט געפונען זעקס מחצית השקל אין א כלי אונטער די וואסער. זעלבע כלי, אויף די מחצית השקל not cleaned, און דא קענסטו זען די ווייס, see the little white pearl אויף דעם, ווייז די עולם די זעלבע כלי, די זעלבע מטבע נישט גע clean ט. So דאס נישט מיינע ווערטער, די ווערטער פון די רמבן, דאס איז א picture פון די צנצנת המן. לאמיר יעצט גיין צו די נעקסטע זאך צו אייך ווייזן וועגן די עומר. די גמרא אין ראש השנה זאגט אז די זמן פון פסח איז די זמן ווען מ'איז דן וואסערע מין תבואה גייט זיין יענע יאר. There's gonna be a good crop, not such a good crop. ס'דא אמאל תבואה וואס וואקסט זייער גוט אין די אנפאנג פון די season, און אמאל וואקסט עס אין די end of the season. מענטשן זאגן קרישמע און ווייסן נישט די חילוק פון יורה און מלקוש. יורה איז די rains that come אין די beginning of the season, מלקוש, מלשון לקיש, איז די late rains that come אין א season. און ס'דא אמאל אין אנפאנג פון די season איז נישט אזוי גוט און דערנאך איז אין שפעטער די גוט. די גאנצע מעשה ווען די מענטש איז געגאנגען צו די בית הקברות און געהערט ווי איינער רעדט צו די אנדערע האט ער געוויסט צו די יאר גייט זיין די rains אין די beginning of the season or it's gonna be in the end of the season. So א מענטש מוז לערנען דארף ער וויסן אביסל וועגן agriculture. א מענטש וויל לערנען תורה דארף פארשטיין מציאות פון חזל אז נישט קענסטו נישט פארשטיין נישט דאווענען נישט פירוש המילים אין דאווענען און נישט גמרות. So דאס איז יורה און מלקוש. לקיש איז די late rains. ווען ס'וואקסט אלע מיני חמשת מיני דגן, די environment מאכט א גרויסע נפקא מינה. So לעצטע יאר האט מען גערעדט למשל וועגן טרויבן, האב איך געגעבן א גאנצע שיעור לעצטע יאר, could you pass me a ויקרא book right there, אין מיין ספר ויקרא האב איך געוויזן אז ס'איז דא צוויי אופנים ווי טרויבן וואקסן. ס'איז דא ווי טרויבן וואקסן לעבן די ערד, און ס'איז דא דא ווי טרויבן וואקסן וואס ווערט גערופן א trellis. א trellis איז אזוי ווי א סוכה frame, און די וויינגארטן וואקסט אויף די העלצער. אז טרויבן וואקסן לעבן די ערד, יעמאלט די זון שיינט אויף דעם 11 אזייגער אזוי, 12 אזייגער אזוי, נאכמיטאג אזוי, א גאנצע טאג באקומט דאס ליכטיגקייט. זאגט די משנה, אין מביאים מן הדליות אלא מן הרגליות, דאס איז א picture פון דליות און רגליות, מיין ספר ויקרא it's page 57, דאס איז א frame, אויב דאס איז אויף די זייט נאכמיטאג וואקסט שיינט די זון אויף דעם, אויב ס'איז אויף די זייט פון די סוכה אינדערפרי שיינט אויף דעם. So ווען א גפן ווען ווען די ענבים ווערן פארטיג, you have very ripe grapes and you have grapes that are not so ripe. וואסערע מין וויין, וואסערע מין טרויבן האט מען גענוצט, אין מביאים מן הדליות from a trellis אלא מן הרגליות. די זעלבע זאך איז מיט יעדע זאך וואס וואקסט. ס'דא גמרות וואס די גמרא זאגט, באמת וואלט מען געדארפט ברענגען תבואה פון די און די פלאץ, אבער היות ס'איז נישט סמוך לירושלים ברענגט מען נישט פון די פלאץ. פארוואס? אין מעבירין, מ'גייט נישט אסאך אוועק אפילו ס'איז בעסער. So ווען ס'קומט צו שעורים ביי פסח און ס'קומט צו חיטים ביי שביעית. האט מען גענוצט וואס איז געווען סמוך לירושלים. בשעת מ'האט געבראכט די עומר איז דאס געווען פון שעורים, זאגן חזל פארוואס שעורים דווקא? ווייל אידן זענען ארויסגעקומען פון מצרים מיט אלע טומאה, מ ט שערי טומאה, שעורים איז א מאכל בהמה. זאגט די אריזל און די אור החיים גיט צו פארשטיין אז דו ווילסט גיין פון מאכל בהמה וואו אידן זענען געווען אין אזא מצב צו מ ט שערי קדושה האט מען געברענגט מן השעורים. שביעית האסטו שוין געבראכט יעמאלט פון די חיטים. וויבאלד אז ס'איז די אנפאנג פון די season, חיטים און שעורים זענען נאס. א מענטש וואס ארבעט מיט מצה bakeries ווייסט דאס. אין די beginning of the season it's very very wet. וואס האט מען געטון? האט מען גענומען א כלי וואס האט געהייסן אן אביב של כלאים, דאס איז אן אביב של כלאים. דער ווארט אביב געפינט זיך נאך היינט אין six languages including Arabic. דו נעמסט דיינע שעורים, דו לייגסט עס אוועק דא. פייער קומט פון אונטן, דו נעמסט צוויי שטעקנס, איינער פון די זייט איינער פון די אנדערע זייט, און דו לייגסט עס אריין אין די אפר, און אזוי בראט זיך אויס, ס'ווערט קאלי, it becomes crispy, like you make roasted peanuts, you would make this מיט אן אביב של כלאים. דאס? No. Did you ever see שעורים? יא. You know דאס איז א מחלוקת צו מ'האט דאס געטוהן מיט די שטעקעלעך אדער אן די שטעקעלעך. So דאס איז not פון די בית המקדש, אבער ס'איז מעין זה וואס זיי האבן געטוהן. דערנאך האסטו געדארפט מאלן, און מ'האט געהאט מנפות. אויסצונעמען די שמוץ, thirty two, thirty three, די גאנצע זאך וויפיל מען האט גענוצט. Here you could see א משפך, אזא funnel מיט א מסננת with a sieve. דאס איז געמאכט פאר וויין, אבער די זעלבע מינע זאך, they had smaller holes און smaller holes, און יעדע מאל דאס איז אדורכגעלייגט It cleaned off another particles, another level from it. וואס? This is too big for that, אבער יא. דאס איז א כלי שיש מסננת בתוכה. דאס איז א מורא'דיגע כלי, דאס איז געמאכט פאר וויין, דאס הייסט א נבל של יין, ווען די חכמים האבן איבערגעטייטשט די תורה אין יוונית אין די צייט פון תלמי המלך, די Septuagint translation of the Torah, האבן זיי געשריבן, די בבלי זאגט אז זיי האבן נאר מתרגם געווען חמשה חומשי תורה, ירושלמי זאגט זיי האבן געטון כ"ד ספרים, I was in Athens Greece, און איך האב געהאלטן אין די האנט דריי פון דאס וואס די חכמים האבן געשריבן, that still survive till today, אין Athens. מען פלעגט נעמען וויין מיט אלע שמוץ, איינגיסן אויף די זייט, אויסשאקלען, און אזוי האסטו ארויסגענומען די שמוץ פון די וויין. חנה האט געקומען צום משכן שילה, האט זי מנדב געווען א נבל של יין. די ווארט וואס די חכמים האבן געשריבן אין יוונית איז אסקוס, ASKOS, די נאמען פון די כלי אין יוונית, און דאס האט א מסננת בתוכו, א built in strainer. So ווען מען רעדט וועגן די מנפות נאכאמאל און נאכאמאל, קען מען פשוט זען דאס איז געווען לפי די כלי וואס דו האסט גענוצט, לפי די מין זאך וואס דו האסט גענוצט, האט מען געטון אזאנס. ס'דא א כלי וואס ס'גייט לערנען. וואס הייסט א מחבת און א מרחשת. זאגט די גמרא אין מנחות, איינע פון די שיטות די חילוק צווישן א מחבת און א מרחשת, this is called a frying pan for an egg, you want to make donuts you need a deep fry. So דו לערנסט מיט קינדער לויט איינע פון די שיטות וואס איז די חילוק צווישן מחבת און מרחשת, זאג אים זיי, איך האב שוין געזאגט פאר קינדער אין די קלאס, איך האב געהאט א group פון מאנסי, זיי האבן געלערנט מסכת מנחות, און א קינד האט מיר געפרעגט ווייז מיר די חילוק צווישן א מחבת און מרחשת, האב איך אים געזאגט ווען דו קומסט אהיים היינט ביינאכט, גיי אריין אין דיין kitchen, זאג דיין מאמע Rabbi Deutsch told me to do this, און שלעפ ארויס אלע pots פון די גאנצע kitchen, און גייסטו זען אז דיין מאמע האט א מחבת און א מרחשת, די זעלבע מין זאך. ס'איז נישט נאר 2000 יאר צוריק, קינדער ווייסן נישט. איך פרעג א קינד, פון וואו קומט א chicken, זאגט ער מיר פון די grocery store. די animals, you know, די קינדער ווייסן. א קינד האט מיר געזאגט א יאר און א האלב צוריק, ער האט געמיינט אז א אז א עפעס א א חיה, א בהמה, א געוויסע בהמה האט צוויי פיס. ער האט נישט געוואוסט, קיינמאל נישט געזען. איך האב אייך געבראכט א מורא'דיגע מעגל. דאס הייסט א חרב מעגל. אמאליגע צייטן איז געווען צוויי מיני מעגלעך. א מעגל פאר חיטים, אדער א מעגל פאר מלחמה. דאס איז א מעגל פאר מלחמה. ר' שמשון רפאל הירש האט געשריבן א מורא'דיגע ארטיקל אין א אלטע German publication וואס האט געהייסן Jeshurun, די אלטע ישיבה, שרייבט ער אז ווען שמעון און לוי האבן געהארגעט שכם און חמור כפי חרב, זאגט ער אז ס'איז דא א מין מעסער, אין German it's called די קאפעש, די name אין English איז די same קאפעש, א רינדיגע מעסער, און די מצריים און די כנענים פלעגן נוצן די חרב מעגל, זאגט ער אז שמעון און לוי האבן אפגעהאקט די קעפ פון שכם און חמור מיט איין שאס, זאגט ער כפי חרב, וואס מיינט א חרב מיט א מויל? א קאפעש, די מין חרב. So אמאל איז געווען אזא זאך מער רינדיג א מעגל פאר תבואה אדער פאר שעורים, און דערנאך איז געווען א חרב מעגל פאר מלחמה, צוויי אנדערע זאכן. בשעת ס'שטייט ביי שמואל אז ער האט גענומען אגג, ער האט אים אנגעכאפט ביי די האר און אראפגע וישסף את ראשו, וואלט געווען אזא מין שווערד. וואס? Because the curvature of your sword gets a better friction when it goes through. דו ווייסט וואס איך האב געטון? I took 20 sheitel heads on mannequins, I bought a few years ago mannequins from in Williamsburg, they have a store fixture, M. Fried, so I bought a bunch of mannequins, I put sheitel heads on it, I made a replica, and I sliced off six sheitel heads with one move, from the replica, נישט פון דאס. But the curvature of the sword gets a better thing. So שמעון און לוי האבן אפגעהאקט די קעפ פון שכם און חמור כפי חרב, דאס איז א מורא'דיגע זאך. וואס? בלעם, יא. דאס איז אן אילפס אדער א לפת וואס דו לערנסט אין די משנה. דאס איז א frying pan with a cover. און אילפס איז א ווארט און לפת איז א ווארט אין יוונית און אין רומית. Same word. כ'האב געבראכט א מורא'דיגע פאר זאכן פון מצרים. כ'האב עס קיינמאל נישט געוויזן די עולם, this is the first time I'm showing it. כ'בין א ידיד מיט די סטאלינער רבי so I try to bring things to Stolin וואס איך ווייז נישט די ערשטע מאל ווייז איך עס דא. אין מצרים איז דא א שטאט וואס הייסט גושן, אויב איר געדענקט לעצטע יאר ווען איך האב גערעדט האב איך געבראכט א dictionary און אייך געוויזן אין מצרית די ווארט גושן איז די זעלבע like you have New York, New Jersey, Pennsylvania, Long Island, יעדע פלאץ האט א אנדערע נאמען. Just like we have Borough Park, Kensington און Flatbush, איז דא א חלק פון גושן, גושן מיינט, ווי איך האב מסביר געווען, די foreigners part of town. Foreigners part of town, אלע גוים וואס זענען נישט געווען מצריים, געלעבט אין איין פלאץ, like we have Chinatown, Little Italy, אלע Chinese מענטשן, Italians, וואוינען אין די פלעצער. גושן איז געווען די, די ווארט גושן אין מצוות מיינט foreigners part of town. זאגט רש"י, ווי איז געווען די ערגסטע פלאץ אין גאנץ מצרים? גושן. נישט נאר האסטו געהאט אלע עבודה זרות פון די מצריים, פון אלע אנדערע פעלקער האסטו זיי געהאט זייער עבודה זרות אויכעט. אין גושן, there is a neighborhood אין מצרים וואס ווערט גערופן תל יהודיה. וואס מיינט תל? שטייט אין פסוק אין דברים, והיית תל לעולם, תל מיינט א שטאט וואס איז נחרב געווארן, איבערגעדעקט, וואס איז קיינמאל נישט. I'm sorry I forgot to shut my phone. מחילות. והייתי תל לעולם מיינט פשוט א פלאץ וואס איז נישט איבערגעבויט געווארן. תל יהודיה איז די פלאץ וואס אידן האבן געוואוינט אין גושן. מיט געפונען הייזער. I have here some DVDs ווען איך נעם אייך צו די צו גושן און איך ווייז אייך הייזער וואס איז געפונען געווארן פון די אידן אין מצרים. די איסור פון גיין צו מצרים און די דארף גיין און ארויס גיין די זעלבע טאג, רמב"ם. רמב"ם זאגט אז איך גיי איבער א בריק יעדע טאג נישט צו עובר זיין דאס, so if I have to go to מצרים I go and I leave the same day. אין גאנץ מצרים, אין די history of אלע מיני כלים וואס געפינט זיך, איז דא special כלים וואס געפינט זיך אין תל יהודיה, אין קיין אנדערע פלאץ נישט אין גאנצע מצרים, נאר פון יענע זמן. מורינו ורבותי, איך האב געבראכט היינט צוויי כלים פון די אידן פון מצרים, פון תל יהודיה. וואס? תל? תל מיינט א פלאץ וואס איז נחרב געווארן, וואס איז קיינמאל נישט איבערגעבויט, א פסוק אין דברים, והיית תל לעולם, יא. וואוינט נישט. It's agricultural, דאס מיינט, די style כלים געפינט זיך נישט אין קיין ערגעץ נישט אין מצרים, with these designs, they're called תל יהודיה pottery, און דאס איז פון די אידן אין מצרים. די שלטי הגיבורים, ספר שלטי הגיבורים השלם, שרייבט אויף די ווארט מחול וואס מיר האבן גערעדט לעצטע יאר, והנה המחול נקרא בלשון יוון סיסטרון, מחול איז א נאמען פון א musical instrument. שטייט הלי בסופר מחול במינים ואיגר וצלצולי שמע, ווי קומט אריין טאנצן צווישן אלע כלי שיר, זאגט ער עס מיינט נישט טאנצן, די original ווארט מחול מיינט א כלי שיר, זאגט ער והנה המחול נקרא בלשון יוון סיסטרון, האט ער געגעבן א נאמען סיסטרון אין יוונית, די מצריים האבן דאס גערופן מחול. לעצטע יאר האב איך אייך געוויזן א מחול פון מצרים, און די יאר האט מען געפונען אין א יוונישע שיף אן אנדערע style פון די סיסטרום וואס די יוונים האבן גערופן, so דאס איז פון מצרים אליין, דאס איז פון א יוונישע shipwreck, און די שלטי הגיבורים נוצט די יוונישע ווארט, it's a rattle kind of instrument. איז די שלטי הגיבורים מסביר ווי איז געווארן די mistake? What's your first name? יא. איך רוף רבי אהרן, איך זאג אים, hello, I'm gonna FedEx it to you. וואס איך האב יעצט געזאגט מאכט נישט קיין sense, איך דארף זאגן איך גיי עס שיקן overnight, but FedEx איז אזוי באוויסט צו send overnight packages, we interchange the word FedEx מיט overnight, I'll Xerox it instead of photocopy, the action becomes the noun. זאגט די שלטי הגיבורים מזמן המשנה והגמרא האט מען שוין אנגעפאנגען צו נוצן מחול אלס טאנצן. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, אבער די original ווארט וואס מיינט מחול? מחול מיינט א musical instrument, הללי בספר מחול במינים ואגב. So יעצט איז צוגעקומען די נייע מחול פון יוון, פון די א יוונישע שיף, און דאס איז פון מצרים. So דאס ענטפערט די קשיא וואס מענטשן האבן אלעמאל געהאט, וואס איז די פשט אז די פרויען האבן געטאנצט ביי שירת? זיי האבן קיינמאל נישט געטאנצט. איך בין געווען א קינד וואס האט געפרעגט צופיל קשיות אין קלאס, ווען מיין רבי האט געזאגט אז די פרויען האבן געטאנצט האב איך געזאגט ראתה שפחה על הים וואס יחזקאל בן בוזי האט נישט געזען שפעטער, ווי קען זיין אז פרויען האבן געטאנצט? מיין רבי האט מיך ארויסגעווארפן פון קלאס פאר די קשיא. ווען איך האב געפרעגט דעם מנהל פאר פשט האט ער מיר געזאגט ווען דו וועסט ווערן עלטער וועסטו פארשטיין, ברוך השם ער איז געווען גערעכט, איך האב נישט געוואוסט אז מיין מנהל איז א נביא, ברוך השם. So פשוט קען מען יעצט פארשטיין א שאלה וואס די עולם האט געהאט פאר יארן לאנג, וואס איז דא די פשט? דא קען מען זען במציאות. איך וויל אייך יעצט ווייזן נאך א זאך וואס איז זייער נאנט ווי מען זאגט צו מיין אייגענע הארץ, א זאך וואס איך בין געווען אזוי בהתרגשות די יאר ווען ס'איז געפונען געווארן, אז פאר צוויי טעג האב איך ארום געגאנגען און געשמייכלט, מענטשן פרעגן וואס ביסטו אזוי צופרידן? איך האב געפונען א זאך וואס אלע יארן האב איך געגעבט א שיעור אויף דעם, און יעצט קען איך אייך ווייזן. אויב איר געדענקט לעצטע יאר האב איך גערעדט וואס איז די חילוק פון א סל און א טענער, האב איך מסביר געווען אז א סל ביי די מצריים האבן זיי געהאט די צוויי ווערטער און איך האב געוויזן אין א מצרישע dictionary די ווארט סל און די ווארט טענער. די משנה זאגט אין מסכת ביכורים העשירים היו מביאים קלסות של זהב וכסף. די rich people used to bring קלתות, קלתות איז א יוונישע ווארט, און איך האב געוויזן אז דאס אין יוונית ווערט גערופן קלתות, if you type in on any computer KALTHOUS, click on images, you're gonna see אלע museums אין די וועלט האבן א קלתות, אזא מין כלי. ביכורים האט מען געברענגט און מען האט גענוצט א קלתות. So די עשירים האבן גענוצט א גאלדענע אדער א זילבערנער. א מענטש וואס איז נישט געווען אן עושר האט גענוצט געמאכט פון plant material. דאס הייסט א טנא. די מצרישע ווארט טנא איז די זעלבע ווי אין די תורה. And I showed it last year in a hieroglyphics dictionary. ס'איז דא זעקס מטבעות אין די וועלט. ביז לעצטע יאר געווען פינף. יעצט איז נתגלה געווארן א זעקסטע. א מטבע וואס די אידן האבן געמאכט מזמן בית שני. איך האב אלעמאל געחלומט האבן דעם מטבע, איך האב קיינמאל נישט געהאט, ס'איז געפונען געווארן יעצט פיר חדשים צוריק, א בוים מיט צוויי baskets, די זעלבע shape פון די קלתות, טו מיר א טובה גיי ארום ווייז די עולם, און איך האב לעצטע יאר מסביר געווען אז די ענבים שטייט אין משנה האבן געגאנגען on top, ווייל נישט וועלן די ענבים ווערן צוקוועטשט, you see the little balls of the grapes? On top of the basket? יא. לאז יעדער איינער האלטן און ווייז זיי די צוויי קלתות. So ווען דו לערנסט אין די משנה העשירים היו מביאין קלתות של זהב וכסף, דאס איז א קלתות. ס'איז דא א גרויסע collector וואס האט געוואוינט אין לאנדאן, און ער איז נפטר געווארן נישט לאנג צוריק, he has one of the six in the world, און אין May גייט זיך פארקויפן, מיין איז אביסל צובראכן, גייט זיך פארקויפן די מטבע אויף א גרויסע auction, אויב איינער וויל עס קויפן, ס'איז א זעלטענע זאך, א מטבע מיט די picture פון ביכורים, I think the opening bid is 25 טויזענט dollars, מסתמא גייט עס גיין איבער 100,000 דאלער, ווייל אלע museums ווילן דאס האבן, א clear picture פון מצוות ביכורים וואס יעדע איד האט זיך געוואוינט אין ארץ ישראל האט געגעבן מזמן. בית המקדש פון שבועות ביז סוכות מיט די אמירה פון ארמי אובד אבי, טאמער דארפסטו א גוטע דבר תורה פאר די הגדה של פסח, ווען מען קומט צו ארמי אובד אבי, זאג פאר די קינדער, דאס איז די תפילה פון ביכורים וואס אידן האבן געבראכט פון שבועות ביז סוכות. איינער איז דא א כהן? כהן? אה, זייער גוט, קום אהער. איך גיי זיין די ישראל, דו גייסט זיין די כהן. שטעל זיך אוועק דא. האלט עס פון אונטן. ארמי אובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. פון שבועות ביז סוכות, אז דו האסט געבראכט ביכורים האסטו דאס געטון. יעדער שיעור דארף א מילתא דבדיחותא. זאגט די גמרא, וואס האבן די פרויען געטון ווען זיי זענען געענדיגט מיט די ביכורים baskets? They used to wear it on their head like a hat. So דאס האט מען מקיים געווען די מילתא דבדיחותא פון די שיעור, ברוך השם. שכוח. וואס? פון א דערטראנקענע שיף. מיר האלטן יעצט אינמיטן ארויפצוברענגען. דאס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז צובראכן, דאס איז א שטיקל פון א pipe, א צינור, די רוימים האבן שוין געהאט plumbing, זיי האבן געהאט pipes, דאס איז פון א גרויסע כלי וואס איז צובראכן, און וואס איז אינטערסאנט, די כלי האט זיך צובראכן צוויי בשעת די שיף האט זיך דערטראנקן, און די פיש און די אלע sea creatures האבן געלעבט אינעווייניג פון די כלי, און you could see little sea creatures all along this כלי. So אמאל ברענג איך גאנצענע זאכן, איך האב געבראכט אפאר צובראכענע זאכן אויכעט צו אייך ווייזן, נישט יעדע זאך געפינט מען עס איז גאנץ. און אין א כלי וואס מיר האבן יעצט געפונען האבן מיר געפונען זעקס מחצית השקל'ס מזמן בית שני. מענטשן האבן געקומען א ווייל צוריק איך נישט געהאט, איך האב שוין אלע מחצית השקל'ס וואס איך האב געהאט פון אמאל פארקויפט, יעצט האב איך נישט געקלינט אדער געקלינט, אדער דו ווילסט די מטבע מיט די אלמוג אויף דעם נאך, אדער דו ווילסט די מטבע געקלינט, האב איך זעקס מחצית השקל'ס געבליבן. איינער וויל עס? Forty thousand dollars. נאך א מורא'דיגע זאך פון מצרים, דאס איז די ערשטע מאל איך ווייז עס publicly. די דאקטער בראון איז געווען א גרויסע archaeologist וואס האט מנדב געווען זיין גאנצע collection צו די museum. איינע פון דריי אין די וועלט, א לעדערנע שיך פון א baby פון מצרים. פארוואס איז די שיך אזוי אינטערסאנט? קודם ס'איז לעדער, לעדער האלט זיך נישט בכלל. מצרים איז זייער א טרוקענע קלימאט, ס'איז very dry climate, ס'איז נישט דא קיין רעגן, קען זיך האלטן זאכן 3000 יאר צוריק פון לעדער. ס'איז דא דריי אזעלכע מינע שיך, איינער איז אין די Cairo Museum, איינער איז אין די British Museum און איינער איז דא. פארוואס איז דאס נוגע צו אונז? די מצוה פון קרבן פסח אין מצרים איז געווען נעליכם ברגליכם. מ'האט געדארפט טראגן שיך, אסאך קינדער קומען אהיים פון ישיבה, די ערשטע זאך זיי טוען, they kick off די shoes אין middle of the floor, די מאמע הייבט אן צו שרייען, דו האסט געגעסן קרבן פסח, האסטו געדארפט האלטן מקלכם בידכם, און דו האסט געדארפט טראגן שיך. און בשעת די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, די קינדער זענען אויך ארויסגעגאנגען פון מצרים. איך וויל מסיים צו זיין מיט א מורא'דיגע זאך וואס איך אליין האב דאס געזען יארן צוריק. ס'איז דא א שאלה, אידן זענען געווען אין מצרים שלא שינו שמם שלא שינו את לשונם שלא שינו את מלבושם. זיי גייען ארויס פון מצרים, זאגט זיי דער אייבערשטער פרעג פאר כלי כסף כלי זהב ושמלות, קליידער פון די מצריים. דא טראגסטו נישט קיין קליידער פון די מצריים, דא נעמסטו ארויס שמלות, פאר די קינדער האט מען שוין ארויסגענומען שמלות. דו ווייסט ווען buttons איז ארויסגעקומען, די ערשטע דור האט נישט געטראגן קיין buttons, א נייע זאך, used to wear loops, אבער די קינדער האט מען שוין אנגעפאנגען צו לייגן buttons, איז געווארן buttons נתקבל. ביי כלל ישראל. און אזוי איז ער אלעמאל געווען אזוי. So ביי מצרים, געוויסע מפרשים זאגן, האט פאר די קינדער האט מען שוין ארויסגענומען, האט מען גענומען קליידער פון די מצריים. איך בין אויסגעהאדעוועט געווארן אין קראון הייטס, און אין תשל"ז איז געקומען צו די ליובאוויטשער רבי אן ארטיסט פון ארץ ישראל האט געהייסן דוד נחשון, ער וואוינט אין חברון עד היום הזה, און דער דוד נחשון האט געמאכט paintings. דער דוד נחשון האט געמאכט paintings און ער איז געווען א ארטיסט וואס נישט געהאט קיין פרנסה, איז אריין געגאנגען צו יחידות צו די ליובאוויטשער רבי, געזאגט רבי אפשר קען איך אייך ברענגען צו ווייזן איינע אדער צוויי פון מיינע pictures, אבער איך דארף א ברכה פאר פרנסה. דער רבי זאגט אים דו ווייסט וואס, גיי צו מיין library next door, שטעל אויס אלע דיינע paintings, איך גיי קומען צו זען דיינע paintings, ממילא די עולם וועט שוין אנפאנגען צו קומען. בקיצור, די next door wasn't big enough to hang all the paintings, האט מען גענומען אויבן ווען מ'האט געמאכט די רבי'ס שיחות האט מען גענומען א גרויסע צימער און דער איד האט אויסגעשטעלט אלע זיינע paintings. ליובאוויטשער רבי קומט צו גיין צו זען די paintings פון די ארטיסט, די עולם איז איבערגעראשט געווארן, און די רבי קוקט אויף יעדע painting, האט ער געמאכט א painting פון א פאלאץ פון שלמה המלך, און ער האט געמאכט אזעלכע pictures פון מיניסטערס, און האט זיי אנגעטון אין בגדים וואס איז געווען די style פון מלכות אשור, האט אים די רבי געזאגט, דו האסט געדארפט מאכן די style פון מצרים. ווייל היות ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים האבן זיי גענומען כלי כסף כלי זהב ושמלות פאר די קינדער, איז בפשטות די style וואס אידן האבן געגאנגען מזמן בית ראשון איז געווען די style פון די מצריים, so די style פון קליידער האט אויסגעקוקט אנדערש. ביי מיר איז דאס געווען א פלא, דער רבי האט אזוי פארשטאנען דבר מתוך דבר, פארשטאנען יעדע זאך, ער האט אנגעקוקט אויף א זאך האט ער גלייך געוואוסט פון וועם דאס איז, און איך איך מען מעג נאר זאגן מקצת שבחו בפניו, ווען די סטאלינער רבי איז געקומען צו מיין museum, איך האב געזען די גאונות פון די סטאלינער רבי וואס די סטאלינער חסידים ווייסן נישט ווער זייער רבי איז, איך זאג אייך. דער איד איז א גאון עולם בקי אין בבלי ירושלמי תוספתא מדרש פארווארפענע מדרשים וואס רוב כלל ישראל ווייסט נישט ער איז בקי אין זיי און ער האט געקוקט אויף געוויסע antiques אין מיין museum און ער האט גערעדט מורא'דיגע חידושים. So מען מעג נאר זאגן, איך שטיי אין דער בית מדרש, איך מעג נאר זאגן מקצת שבחו, אבער די עולם דארף וויסן אז איר זאלט וויסן אשריכם, באמת אשריכם, א איד וואס איז בקי בכל התורה כולה, און איך זאג עס נישט סתם, איך מיין עס, איך האב טרערן אין די אויגן, איך מיין עס באמת, ווען אלע זאכן אזוי אזא גאונות אזא צדקות, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל טאקע כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, מען זאל זוכה זיין צו טאקע זען גרויסע זאכן, איך האב יעצט ארויסגעקומען מיט א נייע ספר, די blue ספר אויף ספר מלכים א', איך פארענטפער אלע קשיות וואס מענטשן וואס ווערן בעלי תשובות האבן אויף די תורה, אויב א איד וויל מקיים זיין באמת דע מה שתשיב, די book גייט מסביר זיין אלע זאכן וואס איז געפונען געווארן וואס ווייזט די אמיתות פון תורה און חזל, איך האב ארויסגעגעבן אויכעט אסאך נייע discs וואס האט צו טון מיט די מסעות, מיט פסח, און אויכעט איך האב דא אויכעט מענטשן האבן מיר געפרעגט פארוואס האב איך שוין נישט געהאט די קטורת קאסט 50 דאלער די ספרים קאסטן 35 דאלער די discs קאסטן 20 די קטורת קאסט 50 דאלער און די אבני החושן set וואס איך האב געטון צוזאמען מיט רב בעלסקי די קטורת מיט די אבני החושן די קטורת קאסט 50 דאלער און די אבני החושן קאסט 250 דאלער א גוט יום טוב א כשר'ן פרייליך פסח פאר אלעמען. שם ארגון שרייט שטארק באדאנקען רב דויטש פאר די וויכטיגע שיעור און די געוואלדיגע מראות קודש. רבותי מ'האט גערעדט פריער פון אויף די שוין וועגן מעות חיטים דער וואס נאכנישט משתתף געווען און קען מחזק זיין די משפחה פאר יום טוב קען צוקומען אויף די credit card machine. Cash is accepted, 500 dollars פאר משפחה וואס מען קען, 100 דאללערס וואס מען קען משתתף זיין. פאר איינגעבענע קשיא מוצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל פי חיבלם תורה ומצוה שנאמר על נר חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש.